Não, mas eu vou falar pra vocês, cara. É que, na verdade, o Machete, ele gosta de jogar jogo.